kuseno chago nkonya Muiburi ondote hivyo mwana soma bukongu ucha wekonya Muiburi ki ole right Umwana agosoma cha wekonya agosoma na agosoma cha gukonyinka Ebyonsi asenche na masjibu na aligeretia ganto kete kare gali tikitopi enkanyoro muiburi ogotebia omwana ngaki omwana one ntaito some bokongu ntaito some uche gutwara ndege ntaito some uche kubikana matirita ntaito some uche kubikana Onsarigo buna bona ari gali omuisimiwa uche kobo muruoti okay ntaito some omwana one igero uche gutwara chigali akamakuru agantebi karate nkarogo tebi senga karate gango tata Utaengwa somete. Okay. Thank you bwana. Bono igwa egento kerega nkeriga ki omwana agosoma ache konye acha konya Bible acha konye ne society. Ebintu byonse nabire. Lakini bono katunywe kuligera magana ya yogosoma abana batubigete chiskuru abana barasi chiskuru abana baitu. Ero mugusyo mintonga nturaligera igasobo imekigwa. Wa matebu abana ase skuru. Obwa matasi chiskuru echiskuru ntobuata barokiwa abana bagosoma ntobuate bali bakobasomi abalimu aborokia ntobuate abamate bali the surrounders bali bonchoka ne skuru antabayiga abali chinsemo awo now ketukwanira amangana ubwa mate abantu abayiga mbagonto kubwaterana none bikore bitu abetu kuyubiko kolekana ebintu biguchangiru gati asibinte bitataba echiseme chisatokwanira abalimu abana abamate ngana bokonyoro umwana ali skuru umwalimu era amanyete ndi skuru nganyete mutinyo era ndiye musharon tali na acha na mwana uyu bali manimbaro atali na acha kabisa aende krasta agenda umwana agenda agwe choma ali tagu umwana undatituru umwana undamurusya maino kabisa mwalimu taliko swanana Eyine nsamogete etabwa tubwa matobyo bwo. Ebyo muchanda so chakirete. Ngere so muchanda so chakirete. Onsarigo tegerera ngo tebi. Noroche kururiri barusite iboko. Bona abana bonsi abanyene. Iko babwikaide abalimu. Na baroche kana baruna bababera abantu abana. Na baroche baruna abayibuli. Mapema. Bona no motebi kiyoko motebi. Taligento mwana rako igwe yani taligoro lakini sukuru ekoro konyoru mwalimu gusomorokia okay akumira umwana akunywe busa gusino abwate cyanga umwana abwate sigara gotongyalya umwalimu amurigiretia goteba kanywa bagozi bama mpamo manyitizi sukuru chinyinge konyoru renga chiskuru nchiraro rabuna bona ekirase binyoro ekirase binyoro gati konyoru renga chiskuru nchiroro chibwate imegwa ebibao abana bagwetera konyoru ngomwana okonyoru mwana abigite uniform para kwasinyunga ki umwana ngaki asoka iga bana bataserire nige itoma etoma ani kumbochire kugura gusena amandazi gusena inchare moriete bachire bachikoragira asigete abana bagenda omochigete baruga iga baragera bairane skuru kwanyorenga amangana buna iga ngukorekanare complaints charwaro kwanyorenga nonyene soja te maitinga abantu abana bandi bagocha basoka ngai bagwetera Usibaja mamanyanga ekibao kelinkera aroro lakini yaba buna nena bago koreta moncheria sense me kwanyora abana bandi mbale bago sinika abana mbaroro konyora abale chibuli asi skuru ekero abana bange abana mbale bago chanda abana bandi yani ngekero ko so se form 1 onkonyoro mwana gete obwate limo berega gusore okorokana nga nabwate kusema se gati abana aborokiwa bande kwanyora ngale gusem form 3 go sem form 4 kwanyora ngabana bigaliria ayoko swali rioro mogeni okonyora ngano ebintu byao nabakorubeka no echi uniform cyao tokonyara kuboli nabagocha sibali okonyora bobati chisukari skuru yani ebintu mbiro abana gete bagokorerana kwanyora ngato enda omoswera keninge okira akorekana kwanyora abana bande nkunirani bale ngasinge ncho anda kengo uyu nabale uyu nabakolete kintu kiteiga uyu no moira no moswera tagotomuka kusembara robakwe guchi suspension ogenda nando ira na nando kora magosali yani obwa matekito konyora ngabana mbale bakole mara bakumie singe ncho abana bande ngakera konyorire kagote ngante shati ya ombeke nere yo akubeka akorutele bikoroto gabu sukuru mwana ali sukuru lakini ali kire skuru asabana bandi umwana ero gusubiri abana bandi cyanga umwana na ero kwabusera abana bandi bikoro to gupanguza
umwana nere yani umwana atagwarire aikaranzira sinchunga ekerengo kekere responsibility nchiro rokonyora abana baire asichi skuru ogosibie birasi gaho kwabusa igaho gosoko banga nonye ne dormitory ase bali bamenyete skuru cheme komanya konyora sokoro ngaye se group eli mubekira abantu batano mo kora cleaning rit keliga eba manyete mpaka abana banyene batengo ino mubeka taokora aseki igo egentokere ga busokoro egentokere ga sokoro ne egentokere ga sokoro ne tokaro ya erezire nigote nkwanira ake ono ro titato minto ni ga gocha ne gali nande tali yemo abegete chicheni abegete chibete kwane gento ge kwegwekana kwane binto bwangu ono titali kinko gambirwa isuku okay ekertukuri obuwa matebu abana boka twanyerera sinara abana mbali bachandike skuru asincho abana aba mbayiri obulindi boyisaine ne management ya skuru umwana akolera abana umwana chandegete ali skuru ayigote ndikatukucha sieke skuru ngende kanjiko tumoka asinjo tere mechande mengi aya ligeri obuwa matebu ndo bokusalika skuru etwe kuwa nanga obuwa matebu abalimu n'abana omwalimu nale skuru chandeta abana gete asinge nchobu amatebu ayena bayibuli abana bali tali obuya abalimu baro bakora omwalimu atubugoli obuwa amatebu ayiso mwana obaleta mwana asinge nchonga iso mwana asinge nchonga iso mwana akoro kwa Onkorogo Onkorogo mba omani tumwalimu ikiro mwalimu akoro mwana skuru nya komatenga Onkorogo ayenda ayetuchi ona kunye kuramo mwana takwetenge nane ko onye ise kali style frani umwalimu narena bakuri umwana oye style frani lakini sokoro umwana oyiga uriki omakonye omasomi kunye umwalimu ngagali ese sukuru umwalimu atreti asiyama eto mwana oyiso abenyombe tagugete bona aje tu mwana ndegete bona saligo karati katali bobita mwana tali njengo nakugalyoka kwanege nteki yasomo gushomo gimategera tetu kwane bitaibe straight yasomo gushomo makisi kaunti tokore ngitoko kwane bona goteba ningitoko kwane sokoro omwalimu ngotirara rikuliye sambe no agotira omoibuli nkurwana bari no na omugaka nkurwa no mungina kiretaika kirenga afu umwana oyo nera agasoma bona ntabinga kimwalimu akwenda gasoma umwana oyo gose kama ntabinga emere moyo mwalimu tali okomanya kingina na iso mwana bakamenyete emere muyaene yo gusoma sokoro abana mbale banyo linga bagusagana ebinyorombiro rononya abalimu bagusinyuko so mikega bagusagana abalimu okonyora ngo mwalimu singe ngose natindi gose nagosera umwana skuru obo kanye bintu nebyo goteba ngakera gwetete iga gose bali banyora abalimu nchera bachaka kubasomera omuyiboli okulero mwalimu bako amagena ebintu bunebyo omwana naroko imoga kwa igunga agito mwalimu ro ebintu bunebyo na kitokora tusiri obwa matubo iga obobe asaba alimu na bayibuli obwa matubo be asabana na balimu obwa matubo be asabana ebintu ibiri arakata ndorangaki okubonza ligona kutoka ekubugo yabali bonsi kurikika yabo yabayiruke bite driba pese kwana ne microphone to kwa audio nariko tebanga onye nokubwa abali bonsi unechi ndege pake skuru ya start manandale zanza kigera kora manandale zanza ebono nenza meya buyuka kwa ligiri ntu ali chisa komo chiraba alimu umuyibuli amanye tu mwalimu sencho mwalimu yale nchiragete umwalimu ulibona gago eto muyuli amuchaete nchira tuli kumukwanira andi umwana oye nero mwalimu akomasomi umwana nale nero umwayibuli umwalimu akogosera umwalimu asinchama yetenga umwana yakuru umucholiga naiga bona umwalimu uli aruchaka mwana kalinu na nige ntubusa abona wache topic yana yes nangi kwarali tuatebamo ne sukuru abana mbali nandi bachandita abana bande bona bwa matubu ko basi sukuru bwalete mechano lera segesete bona mambitoro umwana yo mutire chingo machimbe n'umwana wiga ase kubwatikana no kwemborwa nakokorera ube nabana bamwe base sukuru ngayigoro yobo siboli bogosasima amangana unayiga agokolekana nyakitoko tukule ubwa matubu be ase chisukuru ikiagera umaite megano ya lengevere nabona kurwa skuru ya KMTC imeo mochio Nairobi
omwana oyo omere bwate meka 29 ere ni gasire tibuke mabaya gatigero chingo makolinda agikwira kare ase nyumba amenyete na akokurigirira atika high school gari nga aborki wabaiga babere batu ari tukungusana nabasaiga nga aye dini yawo iyeneyenererie bonete gotokorera gusaba rero abana batarenda kurara yani nga bagatwara uko an altercation baka to an extent baimburanete bakaimburana oyo magatigerwa chingo mukumenye kigunya gitari osire bugima Oh my god. obwa sukuna kikitoko na ki tukora ngo chanto bwekaini serio magataria gwechana ntubwekaini ngantikuru aburuki wo bari vechingencho abana bari bo bate conditions ogo chiko kuna no ekiraiga onyoro Sirio bro. ngantukuru mo shote tuline yakso obwale ayo mugusho ntona mutega na Getembe Television and subwate bomambia aye kwadire intriga Será que vai ter cara escuro? Mwana skuru ai Thank you for Gebo. No ntaka kuwatina abana baito abalimu siana ya abana abalimu okonyoro omonta yani umwalimu okonyora bitereti omwana bakongwa kumurama mangana makongwa ari arotenyina na iseba yenkano gotomo gakonye kare gatiga gochotinda bono mwana uri agosomia gochonya kumurama mangana amabigoro yese senda korenga yabo mmere Yes. ntito tana abalimu baito mpaba kurigere lichimbwa tyakuruka mama yakanda wikererio mwana achite skuru asome omwana awalimu ole skuru asogosomia abana tajia sogo chonko abana ngaibaruete Rudho pia ebiranya biritu akane bagia akane te skuru avia bete bubi ebiranya njendo tine biranya tabira na asa abana bagana libaranya ari kutoa mbere ka skuru abana okonyara bakunyinya sore bache skuru anywa maru bache skuru ayerudho pia unakuwa bekira mangana mayenga balimu mbabwatireri abana sinchira yobugima bwa bayibuli babo abayibuli abarabulinde baguchi babwate bayira basya ya balimu nchira bamenyete no yego ikasa makolime nandi nabana babo bakari gosoma ya igombo bagokora mwalimu tigasi
emambe yabona okugonya usagara ituge gase Etwani ya Getembe. Yes. Onsarigo. Ona igumuboli swaliga. Torochi akoliere mwalimu ko besukuru akoliere ligose umwana akiamenyete nkagi gari abali boli baye gose boli bali makrocha yo mwana. Lakini tatenko boliga omwana yani umwalimu yere ngo chiarura kuna nere kente kibona okonyora batie maine. Onsarigo let me tell you this. Abalimu SBP yani tikago sibenda agreement kwa makonde school na abana tabataka please abana baito bintu bunebyo tigana na Etwani ya Getembe lo. Okay oyo gukwana heli kinyabuta ayema mbiole inde kamili inde smart sana kurwaralia yo ngukwana kurudisha moja akabsabe timu yere ele smart kabisa ande tayo ngora tukukwana yesa inkabsabe town yole guseke rugege yo inde kabsabe tie town ya nsemukie ya kabsabe yo inde me aga seto kuro kwende ga arali stage nera gwangu nanje tatina kora matkonzo okay ere ndio tege tuko set TV kora tuko Onkorogo okay ere tuko set TV yo tege reti yes ne ron tege to bono man bien mono ye kubwata buya kabisa kubwata ere kia saidi tabirengeli yawono abukapo sabe tion toke maega iga yes ebirengeli byawo asa mangana ya wanafunzi wanafunzi wale tumo cha monene ekora mangana screen buna atasira ona abana babe buna babe ona basinyete ngero kana isura basamba senje screen tayo ona njege ntona atebe yes ebiranya bira nesukuru abana bakwibo kuna bagati kinga kirakare yona rara tokonye doko batiga abana abando jengo tabale sika obwamatebu abana gwakwanire abali mulende barabucha sabana abalimu mbagwana tako batisipline sabana era ndo mwali ndio kole no mwana na bana okati okisiya magana yoko saka mwa tako serious uranyaru mwalimu ko ngano nchiro menyete ndamu chaita sinchu andake tubu nama Hello, good morning. Hello, Getembe. Yes. Yes. Kumanya neba abana semba bwato mu cyaro bakamana makoma magazeti yes ibona anna bokonyora bali mu nabarabungo cyangiya barokonyora mangande konyora barubanye nemba igwana ini baleta bakabana bajaka kuyichimbu cya bali mu bajaka kuyira ko kimali bakamenyete ekenyoro karagya sesukure yagajirende ebinyoro birabye bingoto kabira lakini ebyo maite birabibi ko cyake rokonyora tutebo mwana ko serwe sukuru otama ujike nyoro mu cyurangi
yari bagokoira na uko muiboli buno muiboli omwana akorete ile gusine reporting ngo imoke buno muiboli ogandeke esukuru gambe no mwalimu wala mwalimu njira neti rasi bone ebina bibikoleta kwanya mwalimu kine bakole cyaba mwana gusine nyalebe muiboli yanga nyete njira bakole na balimu abana na baiboli mubweka ino Onkorogo na yakodire bagacha katika mapema konyo tigete mbuya ne funde chisimine chire tukuru Onsarigo roro chekotebi ukero kwanya ro mwana ngo atigete there is no problem Onsarigo tekerera ngo tebi abaiboli mbaroro bakorro mwalimu giti naroletirwe skuru re very some whichever beautiful naende omungaini okay rirajire iga abaiboli mbaro babwate chindamu nsapo ge kaji sukuru yo mama akocha kanyaruka kali ana ukale tukobe principal kai kazi sukuru yaitu ndoraka rore ya teko ba mona mangana yaranda bamanya kuro baso akolete bintu gete ko Jesu kugali baso akote bana kwigura abaiboli bakoroveka na sukuru bagwakerio gibate ng'omwalimu uyu igasa arwete aira no yabere gekogwa sukuru Jones pia itiro yo akoyeria abana uyu ne feira ntomotagetia sukuru ningo batebinga onye konyora gakoyerieri onye yakagure mugutigate mezi naro gusenite bana abande batenga igatari orago chakotembera muntu tutakete mwalimu gwate Onsarigo ngonyo yereti no mwalimu koyerigo sene sukuru abana batale gukorabia eri gatora ji fogo arafu omanyete sukuru kwa anda ke sukuru gutakoria bia ebwate ebintu ebingi gakite tobuli obweka Matildah tetobuli obwakire sana Getembalo ongagukura Getembalo tembo Onsarigo na Onkorogo tuabwiri yago baba tobese kotoita yes ona ndingo teba iga abantu bande mbaro konyora bana riri abana kibete wamanya konyora ri tukorie sukuru gatigeti omwana ne gasie barwae to omwana bwe sukuru bwe primary roze omwana ori mwana abagandi nkora bari nona bari mwabungu kibari babori omwana ngayare ngeri tukorie sukuru egento kende ya kabere yes wamanya konyora abantu tubari tubwete abana baite sukuru wanyora na boko nene none ndagere kwaera omwana obade kutyali komone lyo libo kwa mwera li to tabe ndagera kwa mari marujo gotindia tukoroge maru ama ndagera maru tali ndagera baba kwaera kubani none mandasi ya omwana ko murangeri bodi omotoma na bara omotoma none nyasoro mai yes omwera li omwana tahe na boko rara toroti lakini yore igoro na kare tekinaro cha so motako dio ko korera igo abaiboli tigatwesike otika kama kwajanya keria abana na marua ya kondi kusukuru kando gwakwande pointing ya sana abaiboli bakoreki besike kama kwaera abana tuwesike tali besike tuwesike abaiboli naende niye okunyanya keria omwana obanda ayira toka no na kyoko kora yore igoro na mahete abagambi tikabana na amarua ya kondi kusukuru kando banga misika ya marua ali nekinya sore ande batika kona kwa kwa kaboko kwa kana no monto kwa hiyo kwa mane kwa gutira sakiri kama tina mwao tiko kiborani tiko salia all right asante sana asante sana Elino Lisimba Elino Lisimba omonto alikuwa marukwa motika kwa sababu nya sore Elino Lisimba mboye ekwana teba ngoyore igoro rakoreteki naro tegno kora bataka na ngwa gwerie tanto goro wicheba gwireba arafu yorenza kore kiere oyo renza ga no motaka era tamaye tikene oyo le gorna ro maete yoko nyenye tioko era yoko bando omaka ko era no kukonde gokoro na baje right shukrani sana mamia asante sana kwa mchango wako mzuri zaidi Yogetenga akoteba baidi bintu bigakukwa nango kolekana bire sokoro no murali Matildah enteke ya ukwana twensi ntu alingi school I can say no ena nabo testify emichinirira hangene sukuru gali ebwato bokoli to hisa emichinirira hangali yani omuyibuli oyo sukuru tio kama kesu na omuyibuli oyo matoko na mwana eta sukuru gali mapema tata ko kolia bana baba ntiti ekole etiriri Onsarigo tegerango tebi omwalimu oretirwe sukuru eyi oyoretirwe sukuru eyi bono mateka onje no mwamate bono nkora ebekera oyoretirwe sukuru eyi tago chigotokonya kaite mo iguna yeri eria bono esekirete ito na kinale kogotebinga
tari ngo mwarimu monene bwe kanda kenero kwirire skuru nkonyoro ngo mwarimu naroro korwe skuru gete yabirike okori buya ogende skuru yende kwanyoranga yagure aseki management neraroro ye skuru tubwate amangana abaiboli mbabwate rivagali nene okorigireria nonye skuru environment yokanga kiere reception nga kie kobekero mwarimu yege kira se skuru eri segencho konyoro abarimu barude chu skuru chinda andake skuru yarengense ande skuru gete kwanyore skuru yokoribia igonga skuru gokoribia sokurutari omwarimu bweka no kubwatera na korwa borokiwa abaiboli management nebintu binde biyonsi biribire ebikorosi skuru sengenje skuru taringa no gekora ekere skuru ekugwa nga yi PTA team yali nge committee ya PTA pio genero abantu abonsi mbabwata mamocho lakini Onsarigo ono kwanyore omwarimu nero kobekerero kwanyako raso omwana akobekeri omwarimu epiti akatukuje kusagabo mwancho kutali ne kamera ngetano isana mweche butukuri chisa ibiri chabano mambia igoto tabanga andake no bwa matabulibure asigatie kenyoro n'abalimu n'abayibuli no enne umwama tuli gusa kwenga ngene school umwalimu osoka kuri kirasi ime otamboke sengenge ogende otina otunege ntokeli kiaye ohira ne kirasi ime ono iga umago tabange school ngo bwa matobuno byabo Onsarigo kere nagasibire nare kobeke totiga garate keraye nakige kogera bo nare kiri abana bosi ipine chingabi chingabi engabi ngi aina yatabwa tubwa amate no morobeli bono bambe sokoro skuru kobegete ndagire indiri kwarenge mwarimu aye karatigana na mangana ayubona advice ya wosokoro nande yokotebanga ngwati gusini nkekyo ebino bintu togutugutera nje naganire Patrick Omote atayo sente sana bro asante akandushika libali bagenda kuli kagachika kinachi abutokire mambia bona sente zaidi lakini ekire kigenchunga ene kinga ubwa matebwe sukuru abalimu abana na abayibuli balibuya no enayo kwengibe kubigete changa yawo ukando tikagwanchira umwalimu atame kirasi michizi sukuru acha kunywa marumu ago aira nene chibesoga niti tikwereri abana asichicho maega esukuru Sukuru no cheba nyaruka cheba mur abana banyaruka bakwera uwebusa bakwera ubintu gite sukuru baega no mwama tebwe sukuru kone kinki twaro bwa matobu ya na sukuru rangi na asemole asa yonsi bi Onsarigo na matiri tone chengo tebya bantu bonsi bi seito Kisii county Nyamira county bwato mwana nyasaye ungarabwa minga sato sada thank you very much shukrani sana acheka na ntole ko boli bono mambia chi yakanire ntoko boli ya sinjiji gaki amangana mangucha na rufike mtoka iga luchika alivini sando kali kuro matongo asante sana Anastasia ke mtoko rachi sabo chira yako tabanga yuko rock tukurachi sabo chiria akaruche gali yako tabanga achigukana sana ninjego soma jumbeji eroka tembe tunawasikiza vizuri mkiwa na hapo kwa studio shukrani sana asante sana unatupenda bro asante sana thank you otoire esiko sana nene paka nojo moyo no gokire iringa korabu Fred Moga mbiamono sana na banda bange gatia bange balibali kire jumbe pangana maye kire chinsani sato njegoro kwa Geoffrey Onsarigo no murobuni Etwani ya Getembe nyuma tu akolire litango alimu na nyingo chali no Onkorogo Kebacha tu Ncengro kwa Matildah Obaigwa asama litane nkuru kwa Ruth Kemunto sorry no Onkorogo Kebacha Eduka ya Uhuru Superstores iri gutuka imiyomo cyose